Elias drwy'r byd. Dim yn bodlon ni, canmoliaeth di, trysor i'r byd. Mae cwbl mor yn wad, yna cyffyrdda. Chwiliais drwy'r byd, dim yn bodlon ni, canmoliaeth di, trysor i'r byd. Mae cwbl mor yn wad, yna cyffyrddais di. Iachau fy nwyfau dyfion, rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon a dan, drwy gariad di. A does dim byd sy'n well nag wyt ti, na does dim byd sy'n well nag wyt ti, ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well nag wyt ti. Sgen i ddim ond dangos fy ngwendid a methiannau i gyd, a weli yn glir, ond ti dal i fi'n ffrind. Bore da pawb. Aros ne? Bore da, diolch Manon. Bore da. Bore da. Gwych. Fab. Bore da pawb. Mae'n lyflu gweld chi. A neis bod chi gyd yn just joio chatio gyda'ch gilydd. Mae hynny yn lyflu ar dechrau'r gwasanaeth. Os o pawb yn gallu dod i eistedd wrth ni dechrau bore yma. Peidiwch poeni. Fab. Wel, mae'n braf cael chi gyd yma bore yma, croeso i Gar Salem. A mae'n braf cael chi gyd sy'n gwylio o adre hefyd, croeso iawn i chi gyd. Cyn bod ni'n symud ymlaen i arwain ni mewn yr addoliad, mae'n jyst cwpl o gyhoeddiadau. Mae yna cwpl oednes yma, so bear with. Heno, mae Cari Car Salem am 6 yma. Bydd Caleb a Lydia yn helpu ni arwain rhai o'r games ar ochr cymdeithasol heno, so dyn edrych ymlaen i hynna. Wedyn, mae'r wythnos yma yn wythnos arferol i ni. Mae gyda ni grwpiau cymuned, nos Fawrth, nos Fercher, sori. A wedyn, mae gyda ni Sir Bach, nos... Na, hang on, dwi'n cymysgu fy hun. Diolch, nos Fawrth i grwpiau cymuned. Wedyn, bore di Mercher, mae gyda ni Sir Bach. A wedyn, yn y nos, mae gyda ni grŵp a clwb ieuenctid. Wedyn, yn y nos wedyn, ar ôl clwb ieuenctid, mae yn y cyfarfod gyda'r tîm plant sy'n neud y gwaith plant. Felly, Menna, ti eisiau dod i fyny i sôn ychydig am hynna? Diolch. Bore da, bawb. So diolch i pawb sydd wedi bod yn helpu allan gyda'r gwaith plant hyd yma tymor yma. Mae'r rota wedi bod yn llenwi, sydd wedi bod yn gret.
A wedyn, nos Fercher yma, mae 'da ni cyfarfod arbennig i bawb sydd wedi rhoi enw lawr o'r rota, ond unrhyw un arall hefyd sydd gyda diddordeb i gwasanaethu yn y gwaith plant. So os chi'n ddim yn gwybod beth yw gwaith plant yw'r sesiwn sy'n lawr grisiau ar gyfer plant oed ysgol gynradd yn ystod y gwasanaeth. Da ni'n cael lot o hwyl, da ni'n dysgu am ddew a mae'r gweinidogaeth yma mor bwysig jyst i cefnogi plant ni i mynd ar daith a cael perthynas gyda Duw. So fydden ni'n rili annog chi, os chi'n teimlo bod hwn yn rhywbeth yn ffordd gallwch chi gwasanaethu yn yr eglwys, rili annog chi i ddod yn involved a byddai'n grêt os chi'n gallu dod nos Fercher. So nos Fercher, da ni'n mynd i gychwyn y cyfarfod yma am 7, so 7 ar ôl yr clwb ieuenctid. Just am rhyw awr a wedyn bydd Mari a fi'n esbonio be da ni'n neud y tymor yma a mae yna adnoddau newydd da ni wedi bod yn trio a so byddwn ni'n dangos i chi beth yw'r adnoddau ag ati. Ond cofiwch am nos Fercher. Gwych, diolch Mena, diolch. Wedyn hefyd nos Wener yma, mae gyda ni noson i'r tîm addoli. So os ydych chi rhan o'r tîm addoliad yn chwarae, canu neu isio bod, mae croeso mawr i chi dod i hynna. Faint o gloch Robin 7? Hanner awr wedi 7. Hanner awr wedi 7 yma yn y capel nos Wener. Wedyn, mae gyda ni jyst cwpl o pethau i gadw chi wybod ymlaen llaw. Mae Banc Boed yn gwneud casgliad yn Tesco yn Gaernarfon, y 7fed o 8 a 8fed o mis Hydref. Felly, os ydych chi eisiau helpu bod rhan o hynna, bod ar y rota, dewch i siarad gyda Arwel neu Trey am hynna, so y 7fed a 8fed o mis Hydref. A wedyn, dyn ni'n really excited am y peth nesaf oherwydd ar dydd nos Sadwrn, y 22nd o mis Hydref, mae Adlais yn dod fyny fan hyn i lansio ei album newydd. Mae'n really, really exciting. So, maen nhw wedi launchio'r album, mae Spotify a llefydd fel yna, ond bydden nhw'n dod fyny a wneud y set fan hyn yn Caersalem. So, croeso i bawb a croeso i pobl hefyd o bell hefyd i ddod i ymuno gyda hynna. Cadwch llygad allan ar social media am fwy o wybodaeth yn yr wythnosau sydd i ddod. A dwi'n meddwl dwi wedi cyfro popeth. Felly, gwych, diolch. Drosodd i Arwel a'r band. Diolch Arwel. Iawn, grêt. Lot i gofio, ond dewch i ni bwyllo. Dewch i ni bwyllo tyweli. Dyn ni'n dod i bresenoldeb yr arglwydd. Dyn ni'n dod at y diw mawr. A jyst i'n helpu ni o ran hynny ac i'n harwen i gyfnod o ddoliad, fydd geiriau salm yn dod i fyny ar y sgrin i ni ddarllen gyda'n gilydd. Jyst i atgoffa'n hunain be dyn ni'n gwneud. Salm 95 a'r 7 adnod cyntaf. Dewch i ni gyd adrodd yr ein gyda'n gilydd. Dewch, gadewch i ni ganu'n llawen i'r arglwydd a gweiddi'n mawl i'r graig sy'n ein hachub. Gadewch i ni fynd ato yn llawn diolch, gweiddi'n uchel a chanu mawl iddo, achos yr arglwydd ydy'r diw mawr, y brenin mawr sy'n uwch na'r diwiau i gyd. Mae mannau dyfnar ddeiar yn ei ddwylo, a chopaon y mynyddoedd hefyd. Fe sydd bia'r môr, a mae fe wnaeth ei greu, a'r tir hefyd, gan mae ei ddwylo fe wnaeth ei siapio. Dewch, gadewch i ni ei addoli ac ymgrymu iddo, mynd ar ein gliniau o flaen yr arglwydd ein creor. Fe ydy'n diw ni, a ni ydy ei bobl y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. O na fyddech chi'n gwrando arno heddiw. Geiriau da, jyst i gyfeirio'n meddyliau ni at yr arglwydd. A dyn ni'n mynd i ganu am 10,000 achos i roi clod iddo fe. Dewch i ni codi ar yn traed. Molar yw'r fenau di,
awgrymu weithiau mae'n hawdd addoli a weithiau mae'n anodd. Ond dyn ni yn mynd i ganu yng ngwyneb pob dim sy'n yn yn herbyn ni, fe godaf Hallelujah, yng ngwydd fe holl ddylunion ni, fe godaf Hallelujah yn uwch nam anghrediniaeth i. Arglwydd, ni eisiau canu rwyt ti'n fyw. Wyt ti'n drech na unrhyw bethau sy'n yn herbyn ni. A dyn ni eisiau canu dy glodi. Dewch ni ganu frenin nef, sanctaidd un. Frenin nef, sanctaidd un. Ma bytad yn byw yn o'i. Gydwad o'i'n gyfaith ni. Neth tragwydd o
rydyn ni'n rhoi yn unen ger dorsef di. Yngwyneb pob dim wyt ti wedi gwneud drosto ni. Dyn ni'n ymateb nawr. Amen. Iawn, nhw'n i steu. Bore yma. Ni eisiau nghofio dweud un peth yn y coeddiadau. Sul nesaf, bydd Rhys yn arwain a bydd yna cymyn di Sul nesaf. So, gwych. Felly, mewn munud bydd y plant yn mynd lawr grisia i'r gwaith plant. I'ch atgoffa chi, plant ysgol gynradd, felly derbyn i flwyddyn 6 yn mynd lawr grisia. Plant dosbarth meithrin a iau yn mynd mewn i'r stafell cefn, a wedyn plant ysgol uwchradd a pobl ifanc yn aros i fewn. Mae yn y taflenni i chi wneud nodiadau neu bynnag, ond mae croeso i unrhyw un sydd eisiau wneud nodiadau, wneud nhw hefyd, dyn nhw ddim just i'r ieuenctid. Felly, gwych. Newn ni jyst cael gair o weddi sydyn. O Dduw, diolch am y fraint i gynnu ni bore yma i ddod yma gyda'n gilydd, i canolbwyntio arno ti, i roi ti gynta. Diolch bod ti gyda ni, a dyn ni'n gweddio byddi di parhau fod gyda ni am weddill y gwasanaeth. Neu di fod gyda'r plant lawr grisia, gweddio bydden nhw'n cael hoel, ond fwy na hynna bendith o dod i dynabod di yn well. A bod gyda ni hefyd wrth i ni aros fyny grisia, jyst agor ein clistia a'n calonna i clywed beth sydd gen ti i ddweud wrthyn ni bore yma. So ni'n gweddio hyn i gyd yn dy enw di. Amen. Amen. Gwych. Felly, os mae'r plant eisiau mynd lawr grisia, a wedyn, gwych. Os chi eisiau just cael dweud helo wrth rhywun, chi'n eistedd y boes am funud tra bod y plant yn ei hynny croeso chi'n neud. A wedyn. Gwych. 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 Lyfli. Fab. Wel, mae'n braf cael bod gyda chi a rannu gyda chi bore yma am y tro gyntaf ers sbel. Heddiw, dyn ni'n parhau yn y cyfres, dyn ni bod yn edrych ar, yn canolbwyntio ar fywyd Elias, yn edrych yn benodol heddiw ar ran pinnacle o'r hanes o froedrau Elias yng nghanol cymdeithas oedd wedi troi eu cefn ar Dduw. Ac ar y pwynt yma yn y stori, roedd proffedoliaeth Elias wedi dod yn wir ar ôl rhybuddio'r brenin Ahab, pobl Israel a'r proffwydi Baal, iddyn nhw troi cefn nôl ar Dduw a dechrau addoli fe unwaith eto yn lle addoli Baal a'i diwiau. Felly, roedd 2 mlynedd di bod ers hyn a wedi pasio ers i unrhyw law dod i lawr. A doedd dim golwg o'r pobl yn troi yn ôl at Dduw. Dim newidiadau, dim edifeirwch. Fel petai na allai pobl Israel gweld y cyswllt rhwng ei resistance i newid a'r diffyg glaw. Neu efallai jyst ddim isio gweld. I Elias, mae rhaid, roedd hyn yn sefyllfa yn rhwystredig iawn, gyda'i alwad i fod yn llais Duw i'r pobl yma, iddyn nhw troi yn ôl ato fe, heb unrhyw loeddiant hyd yn hyn. Ond, roedd yr amser wedi newid. Fel soniodd Rhys wythnos diwetha, roedd hi'n amser i Elias rhannu gair Duw. Amser am adnewyddiad lloer. Felly mae hyn yn arwain Elias i wneud rhywbeth mawr iawn. Herio brenin Ahab a'r proffwydi Baal i gyd i showdown ar fynydd Carmel. Gyda'r bwriad byddai'r showdown yma yn dangos pwy ydy'r gwir Duw. Baal neu'r arglwydd Duw. A dyna di'r pwynt dyn ni wedi cyrraedd yn yr hanes. Felly, dyn ni'n dechrau darllen bore yma yn 1 Brenhinoedd, penod 18, yn dechrau ar adnod 20.
Felly dyma Ahab yn anfon neges at holl bobl Israel, a dod â'r proffwydi I gyd at ei gilydd I fynydd Carmel. Dyma Elias yn sefyll o flaen y pobl I gyd a gofyn iddyn nhw, am faint mwy dych chi'n mynd I eistedd ar y ffens? Os mae'r arglwydd ydy'r Duw go iawn, dilynwch ond os Baal ydy dilynwch hwnnw. Ddywedodd neb yr un gair. Felly, dyma Elias yn dweud wrth y bobl, fi ydy'r unig un sydd ar ôl o proffwydi'r arglwydd, ond mae yna 450 o proffwydi Baal yma. Dewch y 2 darw ifanc yma. Canw dewis 1 tarw. Yna, a'i dorri'n ddarnau, a'i osod ar y coed. Dyn nhw ddim I gynnau tan oddi tano. Gwna I yr un fath gyda'r tarw arall, ei osod ar y coed, ond dim cynnau tan oddi tano. Galwch chi ar eich diw chi, a gwna I alw ar yr arglwydd. Y diw sy'n anfon tan fydd yn dangos mai fe ydy'r diw go iawn. A dyma'r pobl yn ymateb, syniad da, iawn. Yna, dyma Elias yn dweud wrth proffwydi Baal, ewch chi gyntaf, mae yna llawer ohonoch chi, felly dywyswch darw a'i baratoi. Yna, galwch ar eich diw, ond peidiwch cynnau tan. Felly, dyma nhw'n cymryd y tarw roedd nhw wedi ei gael, ei baratoi a'i osod ar yr allor. A dyma nhw'n galw ar Baal troi'r bore nes oedd hi'n canol dydd. Baal, ateb ni! Ond ddigwyddodd dim byd, dim siw na mew. Roedden nhw'n dawnsio'n wyllt o gwmpas yr allor roedd nhw wedi ei chodi. Yna, tua canol dydd, dyma Elias yn dechrau gwneud hoel am ei bennau nhw. Rhaid I chi weiddi'n uwch, dewch, Duw ydy Falle ei fod yn myfyrio, neu wedi mynd i'r tŷ bach, neu wedi mynd ar deithi rhywle. Falle ei fod yn cysgu a bod angen ei ddeffro. A dyma nhw'n gweiddi yn uwch a dechrau torri ei hunan gyda cyllell a gwafoen. Dyma oedd y ddefod arferol. Roedd ei cyrff yn waed I gyd. Buon nhw wrthi'n proffwyd o'n wallgof troi'r prynhawn nes ei bod yn amser o ffrymu aberth yr hoer. Ond oedd dim byd yn digwydd, dim siw na mew. Neb yn cymryd unrhyw sylw. Yna, dyma Elias yn galw'r bobl draw ato. Ar ôl iddyn nhw gasglu o'i gwmpas, dyma Elias yn trysio'r allor yr arglwydd oedd wedi cael ei dryllio. Cymerodd 12 o gerrig, un ar gyfer pob un o loethau Jacob, yr un roedd yr arglwydd wedi rhoi'r enw Israel iddo. A dyma fe'n defnyddio'r cerrig I godi allor i'r arglwydd. Yna, dyma fe'n cloddio ffos eithaf dyfn o'r gwmpas yr allor. Wedyn, gosododd y coed ar yr allor, torri'r tarw yn darnau a'i rhoi ar y coed. Yna, dyma fe'n dweud, ewch I lenwi 4 jam mawr a dŵr a'i dywallt ar yr offrwm ac ar y coed. Ar ôl iddyn nhw wneud hynny, dyma Elias yn dweud, gwnewch yr un peth eto, a dyma wnaethon nhw. Ac eto, meddai, a dyma nhw'n gwneud y drydydd waith. Roedd yr allor yn socian a'r dŵr wedi llenwi'r ffos o'i chwmpas. Pan ddaeth hi'n amser I offrymu arberth yr hoer, dyma Elias yn camu at yr allor a dweud, o arglwydd, Duw Abraham, Isaac ac Israel I gyd. Gad I bawb o bod heddiw mai ti ydy'r Duw Israel, ac mai dy was di ydw I. Dangos fy mod i'n gwneud hyn a mai ti sydd wedi dweud wrtho I. Ateb fi o arglwydd, ateb fi mwyn i'r pobl yma o bod mai ti ydy'r Duw go iawn, a dy fod ti'n ei troi nhw nôl ata ti. Yn ansydyn, dyma Dan yn disgyn oddi wrth yr arglwydd a llosgi'r offrwm, y coed, y cerrig a'r pridd, a hyd yn oed yn sychu'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y bobl beth ddigwyddodd, dyma nhw'n syrthio ar ei gliniau a'i hwynebau ar lawr, a gweiddi, yr arglwydd ydy'r Duw go iawn, yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Bendith Duw ar ei air bore yma. Am faint mwy ydych chi yn mynd I eistedd ar y ffens, syth i'r pwynt gan Elias. Roedd y pobl wedi bod yn mynd rhwng Duw a Baal am rhy hir. Os mae'r arglwydd ydy'r Duw go iawn, dilynwch ond os Baal ydy dilynwch nhw. Roedd rhaid iddyn nhw stopio a dewis, oherwydd dim ond un arglwydd sydd. Felly,
ar ôl yr holl paratoi, dyma'r proffwydi Baal yn dechrau gweiddi ac yn galw ar Baal i ateb nhw, trwy anfon y tân ar eu hallor. Dyma nhw'n gwneud hyn yn ymroddiedig am oriau, troi'r bore nes oedd hi'n ganol dydd. Roedd ganddyn nhw ffydd yn Baal. Bydden nhw ddim wedi parhau i wneud hyn troi'r bore os doedd ganddyn nhw ddim ffydd. Hyd yn oed pan doedd Baal ddim yn ateb ac mae Elias yn dechrau gwneud hoel ar eu pennau nhw, maen nhw dal i weiddi arno fe. Ac mae'n arwain y proffwydi ar ei weiddi'n uwch, dechrau torri ei hunan a proffwydo yn wallgof troi'r prynhawn. Felly, troi'r dydd, roedden nhw yn gwneud hyn, yn trio gael Baal i ateb nhw. Ond, doedd dim ateb gan Baal. Dim byd o gwbl, dim syw na mew. Roedd Baal wedi ei methu. Roedd ganddyn nhw ffydd. Felly, beth oedd y broblem? Pam doedden nhw ddim yn cael dim byd to show for it? Heblaw am allor sych ac offrwm anaberth. Wel, y syniad o ffydd roedd ganddyn nhw, roedd ei ffydd yn y peth anghywir. Roedd gwrthrych ei ffydd yn anghywir. Roedd Baal a'i duwiau eraill wedi cael ei greu gan y pobl. Rhywun oedd pobl yn gallu defnyddio fel y ffocws o'i hyddoliad a gweddïau. Roedd pob un Duw yn cyfrifol am pethau gwahanol a rhan gwahanol o fywyd a chymdeithas. Felly roedd Baal, oedd y pobl yn credu, y Duw o ffroethlondeb ac yn cyfrifol am y gallu i achosi'r ddaear i cynhyrchu cnydau a pobl plant. Ond roedd y duwiau yma wedi cymryd lle Duw. Lle yr arglwydd fel yr unig Duw dros oll. Wrth gwrs, roedd Baal ddim wedi ateb y proffwydi a'r gweddïau a'r gweiddi yma, oherwydd doedd neb yna i rando yn y lle gyntaf. Ei bloeddiant ddiffiant am help, roedd ei ffydd wedi'i rhoi yn y lle anghywir a'r person anghywir. A dyna ydy'r gwahaniaeth ni'n gweld yma rhwng ffydd fel syniad niwlog ac yna ffydd go iawn yn new. Hynny yw, dyn ni gyd yn gallu cael ffydd fel y pobl Israel yma. Efallai mae'n ffydd enghraifft fod Cymru yn mynd i ennill ei gêm heno, a dyna di'r ffydd dyn ni'n cael. Ond mae'n ffydd cryf ac yn siŵr iawn, ond ddim yn ffydd mewn rhywbeth sicr fel gwelon ni nos Iau yn anffodus. Dydy e ddim yn rhywbeth dyn ni'n gallu ystyried ynddo fe. Hefyd, roedd y ffydd oedd gan y pobl Israel un o transaction. Os dyn ni'n gwneud hyn, bydd yn ateb. Y syniad o os dyn ni'n rhoi rhywbeth i ti, byddwn ni'n cael rhywbeth yn ôl, y transaction. Roedd nhw eisiau Baal i anfon tân, felly roedd nhw'n galw arno fe, dawnsio iddo fe, a torri hun yn hyd yn oed. Doedd e ddim yn gwneud unrhyw beth, felly torri hunan a dawnsio'n gwyllt, fel nathon ni clywed yn y darlleniad. Gwrando oedd nhw eisiau Baal i wneud. Ateb, ac yn y diwedd fan hyn, gwneud iddyn nhw edrych bod nhw sydd yn cyfiawn i ddrachafu ei statws. Nhw sydd yn iawn. Felly, dwedwch nawr fod gennau 2 cadair yma ar boes fi. Y 2 o'r olwg gyntaf yn edrych fel bydden nhw'n gwneud ei job yn dda iawn. 1 wedi cael ei greu gan arbenigwr ac 1 wedi cael ei creu gan nofis. Ac ar close inspection, mae'r 1 oedd wedi cael ei creu gan nofis wedi colli cwbl o sgriwiau. So ni'n gallu sefyll fan hyn o flaen chi gyd a dweud bod gennau ffydd yn yr cadair gan y nofis. I wneud ei job yn well
na'r cadar arall. Mod i'n credu bydd yn gallu fynnal, a wedyn byddai'n gallu mwynhau'r bydd o gadar cyfforddus. Ond, ar ôl i fi eistedd i lawr yn y cadair, lle byddwn ni? Ar y llawr. Mae'n eithebig, literally and figuratively. Byddai'r cadar wedi fy nghadael i lawr. Yn lle edrych yn dda trwy eistedd ar y cadair a rhoi fy ffydd yn y cadar yna, byddwn ni'n edrych yn eithaf gwirion. Wedi cael fy siomi, oherwydd nes i roi fy ffydd yn y cadair anghywir. A dyna be wnaeth y pobl Israel. Roi ei ffydd yn y Duw anghywir ac am y rhesymau anghywir. Ond, roedd Elias wedi rhoi ei ffydd yn y Duw go iawn. Roedd ganddo ffydd go iawn. So much so, pan mae'n dod i dro Elias i osod yr allor, mae'n gwneud pethau chydig bach yn wahanol. Sylwch ar adnod 30. Ar ôl iddyn nhw gasglu o'i gwmpas, dyma Elias yn trysio allor yr arglwydd oedd wedi cael ei dryllio. Roedd allor i Dduw ar ben mynydd Carmel yn barod, un oedd wedi cael ei ddefnyddio yn y gorffennol, ond erbyn hyn roedd e wedi dryllio. Trwy'r defnydd o'r allor yma, mae Elias yn gwneud pwynt bod all is not lost. Roedd pobl Israel wedi troi cefn ar Duw, wedi gwneud llanast llwyr o'i perthynas gyda fe, fel yr allor oedd wedi dryllio. Ond, doedd hyn ddim yn golygu doedden nhw ddim yn gallu cael eu hachub. Roedd Duw yn ffyddlon ac eisiau adeiladu nhw fyny unwaith eto. I gyfleu'r pwynt yma'n bellach, dyma Elias yn rhoi 12 o gerrig a'i rhoi ar yr allor, i gynrychioli yr 12 laeth o Jacob, oedd Duw wedi galw i fod ei bobl e. Eto, i ddangos ai bod nhw dal yn perthyn i Dduw. Mae Elias yn mynd ymlaen i wneud pethau yn anoddach eto, drwy roi dŵr ar yr allor, nes oedd yn socian. Dych chi ddim gorfod bod yn gwyddonydd, i wybod bod pren gwlyb ddim yn mynd i gynnu tan. Dwi'n gwybod hyn o hyd yn oed, a dwi ddim yn scientist. Felly wedyn, i offrymu'r arberth, yn wahanol i proffwydi bal, doedd Elias ddim wedi galw yn uchel, neu ddawnsio'n gwyllt, neu torri ei hunan hyd yn oed o amgylch yr allor, i trio blesio Duw neu cael ei sylw. Na. Gyd mae Elias yn gwneud ydy gweddio. Dim byd ffansi, dim geiriau hir, dim byd posh ynddo fe, ond gweddi o'r calon. O arglwydd Dduw Abraham, Isaac ac Israel. Gad i bawb o bod heddiw, mae ti ydy Duw Israel, ac mae dy was di ydw i. Dangos mod i'n gwneud hyn, a mae ti sydd wedi dweud wrtha i. Ateb fi o arglwydd, ateb fi, mwyn i'r bobl yma wybod, mae ti ydy'r Duw go iawn, a dy fod ti'n troi nôl at y ti. Roedd gan Elias ffydd go iawn i ymddiried yn lloer byddai'r arglwydd yn ei ateb. Dim ffydd lle roedd Elias yn mynd i gael ei anrhydeddu trwy fe, neu i ddrychafu ei status, ond mwyn i Dduw cael ei anrhydeddu. Mae Hebreaid 11 adnod 1 yn dweud hyn. Ffydd ydy'r sicroedd fod beth ni'n gobeithio amdano yn mynd i ddigwydd. Mae'n dystiol ei sicr o reality beth ni ddim eto yn ei weld. A dyna'r math ffydd oedd gan Elias, y sicroedd lloer bod Duw yn mynd i'w hateb. Ond yn fwy na hynna, roedd yn sicr ei fod y ffydd oedd ganddo yn un o draws newid, dim transaction. Mae awdur y pastor Rick Warren yn dweud hyn yn comparu ffydd go iawn i ffydd i'r syniad fel niwlog, fel dyn ni wedi sôn am. Ac mae'n dweud hyn, it has no power to change your life, no power to save you, no power to answer your prayers, no power
to transform you. Doedd gan Bal ddim grym i newid fywydau, i achub, i ateb gwyddiau, neu trawsnewid lloer. Ond mae gan Duw yr allu i wneud. A wedyn allan o ffydd ac y fuddod Elias, dyma Dan yn disgyn oddi wrth yr arglwydd a llosgi'r offrwm, y coed, y cerrig a'r pridd, a hyd yn oed sychu'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y pobl beth ddigwyddodd, dyma nhw'n syrthio ar eu gliniau a'u hwynebau ar lawr, a gweiddi, yr arglwydd ydy'r Duw go iawn, yr arglwydd ydy'r Duw go iawn. Roedd y pobl wedi gweld yr arglwydd, ac fel canlyniad ohono fe, wnaethon nhw syrthio ar eu gliniau mewn edifeirwch a datcan mae arglwydd sydd y Duw go iawn. Ymwadu Bal ac yn codi enw Duw unwaith eto. Ar ôl blynyddoedd o eistedd ar y ffens, roedd pobl Israel nôl ar ochr Duw. Fel wedais i ar y ddechrau, roedd hyn yn showdown o gyfrannau epig. Roedd angen glaw yn y wlad. Roedd y newyn yn cael effaith mawr ar y tir a'r pobl, rhaid oedd e. Gallai Elias wedi dweud wrth Ahab i nôl y proedi Bal, iddyn nhw i weddio i Bal i anfon law, ac Elias i wneud yr un peth i Dduw, i anfon glaw. Wedyn yr un i ddarparu'r glaw bydd yn ddangos fel y Duw go iawn. Ond na. Mwyn i bobl Israel troi nôl at Dduw, roedd angen ychydig bach mwy. Oedd angen i Dduw dal ei sylw, siarad â nhw, trwy anfon tân mewn ffordd wyrthiol fel dyn ni'n gweld. Mae Hebreaid 12:29 yn dweud, tân sy'n diffa ydy Duw. Tân sy'n diffa ydy Duw. Felly trwy anfon y tân, dydy Duw ddim jyst yn dangos ei nerth, ond yn dangos ei hun iddyn nhw. Dim dyma'r tro gyntaf dyn ni'n gweld Duw yn gwneud hyn, na'r tro olaf chwaith. Os ni'n edrych nôl at Moses, roedd Duw wedi siarad gyda fe trwy fflamau perth, ac yn y Testament Newydd, dyn ni'n cofio Duw yn anfon ei dan i lawr trwy yr ysbryd glân i'r ddisgyblion ar ddiwrnod y Pentecost, iddyn nhw'n disgwyl mewn ystafell gyda'i gilydd. Ac mae Duw dal i siarad heddiw mewn ffyrdd nerthol a gwirthiol fel hyn i ni. Efallai bod chi'n eistedd yma bore yma ac yn meddwl, hanes da, Hannah, diddorol, stori really da, ond be sydd ganddo i wneud gyda fi? Wel, yn syml iawn, dwi'n mynd i fynd nôl i'r cwestiwn gyfonodd Elias ar y dechrau, a gofyn yr un cwestiwn i ni gyd heddiw. Am faint mwy ydych chi yn mynd i eistedd ar y ffens? Efallai bore yma, mae yna rai ohono ni sydd yn eistedd ar y ffens mae Elias yn ei sôn amdano. Efallai bod yr ochrau o'r ffens yn edrych ychydig bach yn wahanol i ni gyd. Efallai bod Duw wedi siarad â ni a wedi gofyn i ni gwneud rhywbeth, ond ni ddim wedi gwneud e, achos dyn ni'n eistedd ar y ffens yna. Efallai bod rai ohono ni, fel pobl Israel, wedi bod yn mynd rhwng ffydd yn niw a ffydd yn diwiau eraill. Ddim yn sôn am diwiau llythrennol, dwi fel Bal, ond gall pethau a phobl cael ei roi yn lle Duw, lle i cael ein sylw. Pethau dyn ni'n chasio ar ei hôl, pethau sy'n gallu cael ein hytholiad, nhw sydd yn cymryd ein amser a'n egni, a nhw sydd yn cymryd y lle wedi gynllunio ar gyfer Duw. Cynhyrchiant, diogelwch, llwyddiant, arian, perthnasau i enwi ond am ychydig. Ond pethau sydd yn y diwedd, os dyn ni'n ei rhoi ein ffydd ynddyn nhw, yn mynd i adael ni
i lawr. Adael ni wedi siomi. Efallai, dyn ni'n eistedd rhwng ffydd yn new a'r syniad niwlog o ffydd. Dyn ni'n gallu dweud gyd o'r pethau iawn, a nid ei edrych fel bod gyda ni ffydd. Ond actually, does o ddim ffroeth yn ein bywydau'n dod allan o'r ffydd yma. Does dim traws newid tu fewn wedi digwydd. Efallai, dwi ddim quite all in gyda'n ffydd ni. Bod ni'n ofn o neidio off y ffens cyfforddus, allan o'n comfort zones, a rhoi'n ffydd yn lloer yn new. Wel, dwi'n gwahodd chi bore yma, achos gall heddi fod y diwrnod lle dyn ni'n dewis. Lle dyn ni'n dod o flaen Duw, yn edifeirol ac awyddus i wneud newid sydd angen i ddigwydd. Ella y peth i wneud ydy ystyried cychwyn y taith o gael eich chwedyddio, dod yn aelod, ymuno â grŵp cymuned. Os ydych chi'n teimlo, Duw yn siarad gyda chi bore yma ynglyn â'r pethau yma, bod gennych chi gwestiynau yn eich dal chi yn ôl o gwneud hynna. Beth am gyfarfod gyda fi neu Rhys am goffi i ni weithio troi'r cwestiynau yma? Neu, dych chi'n eistedd yma bore yma, wedi ystyried dilyn Iesu a roi eich ffydd yn lloer ynddo fe, ond ddim wedi gwneud y penderfyniad, ddim wedi gwneud y cam eto. Wel, eto, dwi'n gwahodd chi i siarad gyda rhywun bore yma, rhywun chi'n ymddiried ynddo. Peidiwch adael bore yma dal ar y ffens. Mae Duw yn rhoi'r cyfle i ni symud o'r ffens. Ond efallai, dyn ni'n eistedd ar y ffens oherwydd dyn ni'n aros i Dduw dangos ei hun trwy dan, mewn ffordd bwerus a diamheuol, neu teimlo heddiw ein bod ni'n dod, a gyd dyn ni'n gallu cynnig ydy allor sych ac offrwm anaberth. Wel, mae Duw yn aros ac yn fodlon i ddangos ei hun i chi, i dderbyn eich offrwm beth bynnag sydd gyda chi. Oherwydd yr aberth mwyaf o'i fab Iesu Grist ar y croes, drostom ni gyd, dyn ni gyd yn gallu dod ato fe, dod i nabod Duw, dod i nabod y Duw yn personol i ni cael y trawsnewid yn ein bywydau, yn defnyddio beth sydd gynnon ni, i adnewyddu ni ac i weld ei holl ysblander ac anrhydded, ac i Dduw defnyddio ni, just fel Elias. Felly bore yma, dwi eisiau ni cael bach o amser i ymateb i be dyn ni wedi clywed bore yma, i be mae Duw wedi bod yn siarad gyda chi ynglyn â bore yma. Felly mewn munud, dyn ni am cael bach o amser dawel, jyst i chi siarad gyda Duw. Cofiwch fel Elias, does dim angen geiriau posh, does dim angen dawnsio hyd yn oed. Dych chi jyst yn gallu eistedd yn dawel ac yn siarad gyda Duw, fel chi'n dod bore yma. Dim angen ei fod yn hir neu ffansi, jyst dod fel eich hunan o blaen Duw, gyda calon agored. Felly dwi am gwahodd y band i fyny i ni cael bach o amser i ni ymateb bore yma. Felly, dewch i ni weddio.
Diolch Duw, dy fod ti ddim yn rhoi fyny arno ni. Gweithaf popeth dyn ni wedi gwneud, troi'n cefn arna ti, rhoi diwiau eraill yn dyledu, un yn sicroedd, un gyrthryfel. Ti dal eisiau ni ac dal yn ein caru ni ac yn galw ni dy bobl di. Ti ydy'r unig Duw, yr unig arglwydd, yr unig un sydd yn sanctaidd, yr unig un sydd yn heiddi ein moliant. Felly arglwydd, helpa ni i roi'n ffydd yno ti yn llawer, beth bynnag mae hynna yn edrych fel i ni gyd borfa, beth bynnag mae hynna'n golygu i ni. Helpa ni ddod lawr o'r ffens a chamu mewn i fod y pobl sy'n camu allan yn ffydd i ti ac yn ymddiried yno ti yn llawer. Yn wybodaeth llawer dy fod ti gyda ni beth bynnag. Diolch dy fod ti'n siarad gyda ni ac yn gweithio yno ni. Ti'n gweddio ni di parhau i wneud hynna mewn ffyrdd annisgoel a gwerthiol, hyd yn oed yn y dyddiau sydd i ddod. Dewch nawr a gwelwch yr un, yr unigryw. Bloeddiwch mae'n sanctaidd, am byth y mae'n sanctaidd Duw. Dewch a molwch y sanctaidd Duw. Amen. Dewch i ni godi. Sorchamin holli oedd nefoedd, pwy wna i bob brenin blygu lawr, a sibrwd pwy wna i'r tyllwch grynu, dim ond y sanctaidd Dduw. Parddwch arall sy'n mynu moliant, pa odydd o grwy sy'n fwy na'r haen, pa fath ysblander reol anghyfiawn, dim ond y sanctaidd Dduw. Dewch nawr a gwelwch yr unig Dduw, bloeddiwch mae'n sanctaidd, am byth y mae'n sanctaidd Dduw. Dewch a molwch y sanctaidd Pa fath o goniant sy'n danbaid, a pa fath nethaw ar mewn fyw, pwy bu ar enw sydd hero'i drechu, dim ond y sanctaidd Dduw. Dewch nawr a gwelwch yr unig Dduw, bloeddiwch mae'n sanctaidd, am byth y mae'n sanctaidd Dduw.
llai fachub o'm holl methiannau. Pwy fyddai'n cynnig ei fab ei hun? Pwy sy'n fy ngwahodd i walw'n araf? Dim ond y sanctau Dduw, dim ond y sanctau Dduw. Dewch nawr a gwelwch yr unig Dduw. Bloeddiwch mae'n sanctaidd, am byth y mae'n sanctaidd Dduw. Dewch a molwch y sanctaidd Dduw. Dewch nawr a gwelwch yr unig Dduw. Bloeddiwch mae'n sanctaidd, am byth y mae'n sanctaidd Dduw. Dewch a molwch y sanctaidd Dduw. O arglwydd, ti ydy'r sanctau Dduw. Ti ydy'r un. Ti ydy'r un unigryw. Dyn ni rhoi yn un i ti. A gofyn i ti'n derbyn ni yn heiddiant Iesu. Bydd gyda ni nawr wrth ni fynd o'r lle yma. Ond wrth fynd o'r arglwydd, dyn ni ddim am adael di, dyn ni am i ti ddod gyda ni. Dyn ni am i ti fod ar orsedd ein calonnau. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.